Семей қаласы қыздар емес. Жайдарман, жоғары лига, пирамида, Есен аға. Осы сендер бүкіл ақпаратты қайдан біліп аласыңдар? Ha? Мысалы мен вообще білмейді екенмін мына туралы бар ғой. Соңдайын тыңдасыш. Айт, айт, базар. Әділ қазылар алқасы, Нұр Сұлтан, жаңа Қазақстан. Мынау точно КМ-да істейді. КМ-да демекші өткенде тойға бардым ғой. Ол сенің связкаларың байқайсың ба? Бір түрлі негізі. Ана той бар ғой, сұмдық. Кілең эстрада звездалары. Құрмаш Махан, Жеңіс Ысқақова, Шахизада, Бақыт Шадаева. Қашан барушын атойға сен? Екі мың үште. Тарихи той болды десей? Тарихи болды ғой. Жігіттер, тарих демекші, биыл марқұм Геродот көзі тірі болса, мынау түзге толатын еді жігіттер. Әттен ортамызда жоқ айтпайсың, дүркіретіп тұрып тойын жасап беретін едің ше? Қалтамда как раз 400 мың теңгем бар. 400 мыңға кім шақырмақсың тойға? Бақыт Шадаева, Жеңіс Ысқақова, Шахизада. Кеше ресторанға бардым ғой мен. Қой? Барып шаш заказ беремін ғой. Мен шаш әкеп, дәмді шаш екен, бір жеп отырмын. Сөйтіп әлгі шаштың ішінен тамақтау боламын ғой. Жүрегім айнып лоқсы мына жерде. Жігіттер, не айтып кеттіңдер сендер? А? Білесіңдер ме команданың ішінде не болып жатқанын өзі? Не болып отыр? Команданың ішінде ақымақ пайда болды ғой. Қой? Кім екен ол? Білмеймін ғой, соны табу керек қой ақымақты. Оны тауып алайық та. Менде рандом деген құрылғы бар, соның көмегімен қазір кім екенін тауып аламыз. Давай, давай. Ақымақ! Ақымақсың ба сен? Сен ақымақ па? Ақымақ дейді ғой сен. Тоқташы, мынау құрылғысы дұрыс істей ме өзі? Істеп тұрған құрылғы постоянно істеп жүрмін ғой. Орын ауысып көрейікші қане. Ал енді істеші ал. Мынау ақымақ қой? Екі рет түсті. Екі рет түсті болды ғой? Екі рет түсті. Сендер шынымен сен түсіндіремін мынаған? Иә, иә. Көріпсің ғой, әшейін қолын айландырып жатыр. Бұл рас. Бұл рас нәрсе. Семейдің әкімі жылдос еселейміз ғой. Ендеше! Ендеше. Не ендеше? А? Енді бастайын деген алдындағы сөз ғой. Басқа сөз білмейсің ба не? Бар. Басқа айт. Олай болса шығыстан келген. Ауызыңды жапшы сен бұл. Ұқтың ба? Болды саған санкция. Олай болса ендеше деген сөз айтпайсың. Ұқтың ба? Ал, қалай бастайды екен енді. Сонымен үш ақ подписчик бар. Блогер iPhone 13 ойнатуда. Құрмаш Махан үйінде. Құрмаш Махан үйде ма? Үйде, үйде, үйде. Торговая биржада жұмыс істейтін адам көшеде. Ауғанстанда Counter-Strike ойнап отырған бала. Қайда шығып отыр өзіне ол?
Африкадағы стендап. Келес шығатын комик Дидье Драгба. Теріс қақпай театрына кастинг осылай өтеді екен. Келесі. Әй, күлпеш! Әй! Құдайым-ау, енді қайттым, әй? Қабылдандың. Келесі. Но қалада бір ағам бір еді, кесен күтіп алам деп, со қайда екен өзі жалып. Қабылдандың. Келесі. Қалабу қасыл қапты. Тіпті ондай емеспіз енді, қой. Жігіттер, бізді ары қарай алмайды. Не үшін алмайды? Бізді алмайды, точно алмайды. Біз сияқты команда не үшін керек? Билей алмаймыз, ән айта алмаймыз. Драйв жоқ, бірдей форма мүлдем жоқ. Әй, әзіл! Әзіл бар екен ғой. Қызар емес, семей, рахмет!